Senator Robert F. Kennedy and Reverend Dr. Martin Luther King Jr. That's a big one, huh? A lot of people are waiting for this for years, for decades. And everything will be revealed. Okay? Give that to RFK. Yes, sir. Нужно выходить на умеренную инфляцию и в целом избегать потребительского рынка. Or any other worker who relies on tipped income, your tips will be 100% yours. Thank you, everybody. Проиндексирована на фактическую инфляцию. Она по итогам прошлого года превысила целевые значения и ожидания. I'm sure that no influence on the state, the fact that we want this crazy massive Груз, сзади, груз! Наступай! Кровь! А, сука, горячая.